Komið sæl og verið velkomin með okkur í Hvíta máva. Ég fór nú ekkert yfir lækinn til þess að sækja næsta gest. Það er Akureyringur í húð og hár, hefur meira segja búið í miðbænum, unnið í miðbænum og er bara miðbæjarotta ef að hægt er að kalla það svo. Hún heitir Inga Westman. Inga, verður velkomin. Takk fyrir. Westman, hvað er það? Ættarnafn, fyrst og fremst. Já, hvaðan er það? Sem afi minn, Þorvaldur Westman, tók upp á sínum tíma. Ég veit nú ekkert ártali, sko, ég er ekki góð í því. Nei. En hann sem sett er einn af þessum Íslendingum sem flúðu til Kanada á sínum tíma og tók upp það nafn. Já. Og það er til bara forsetabréf Upp á það? frá Danakonungi. Já. Fór hann og var þar eftir það sem eftir var? Nei. Kom tilbaka? Já. Veistu þessa sögu? Nei, ég er ekki góð í henni. Nei. Hvers hann Ég man bara eftir þessu bréfi innrömmuð í heima. Hvers hann héti? Þorvaldur. Já, Þorvaldur Westman. Já. Já. Og þú tekur þetta þá eftir hvað föður þínum? Já. Er þetta stórætt? Nei. Hún er það ekki? Hún er bara mjög lítil. Já. Hvað átti afiðinn mörg börn? Veistu það? Afi átti 5 börn. Já. Öll Westman? Já. Já. Býr margt af þessu fólki á Akureyri? Eiginlega bara aðslit Westman listmálari. Já. Og pabbi þegar hann er ekki á Spáni. Já. Aðslit Westman, já. Menn eiginlega vita hver hann er. Já. Og pabbiðinn á Spáni. Pabbiðinn er? Friðrik Westman. Já. Og mamma er? Friðrik Rúdi Westman heitir hann fullu nafni. Rúdi? Já. Ég veit ekki hvort ég með segi þetta upphátt. Hann notar það aldrei, sko. Friðrik Rúdi? Já. Og veistu hvaðan það kom? Nei. Þetta er mjög sérstakt nafn. Já. Mamma þín, hver er hún? Hún heitir Guðrún Hjaltadóttir. Og er hún frá Akureyri líka? Já. Þannig að áttu sem sagt bæði föður fólk og móður fólk á Akureyri? Já, og ég sagði að þú væri sko miðbæjarotta, er það ekki rétt? Já, víst afskaplega vænt miðbæinn okkar. Já, og þú áttir heima í miðbænum? Átti heima í miðbænum, hangti á Tvítu. Já, alveg til Tvítu? Já. Já, og hvar var það í miðbænum? Hafnarstræti 85 og maður sem heitir Stefán keypti allt húsið. Amma og afi bjuggu á miðhæðinu og Reynir Hjaltason, bróðir mömmu og Dúdda konan hans bjuggu á eftirhæðinni. Já. Og þetta var selt allt í einu lagi og Stefán stofnaði Hótel Stefaníu í húsinu. Já, það er það hús. Sem síðar Hótel Kea keypti svo á honum. Já. Og Hótel Kea er í þessu húsnæði núna. Já. Þetta er náttúrulega bara framlenging á hóteli. En sko það er sem sagt stór fjölskyldan eins og við getum orðað að hún bjó í þessu húsi. Já. Hvernig var það? Það var bara notalegt, fannst mér. Það var rosalega gott að hafa ömmu og afa uppi á næstaði fyrir ofan. Já. Sóttirðu þá þangað sko, eftir skóla og svona þegar þú komst heim? Bara hvenær sem er. Já. Það var alltaf gott að koma til ömmu. Hún var alltaf þarna. Amma var þarna? Já, baka snúða eða... Hvað var það sem hún borðaði hjá ömmu? Bara krúska eins og afi. Afi borðaði alltaf krúska á morgnana. Krúska? Já. Hvað er það? Það var einhver svona haframjöl og alls kyns korn og dæmi sem amma setti í pott og sauð upp og jafnvel með rúsinu úti. Og borðaði þú krúska? Já, sko, mér fannst þetta ekki gott. Mér fannst þetta bara svo töff að borða svona eins og afi. Og afi var svo flottu kall að ég vildi borða eins og hann. Hvað gerði afiðinn? Hann er húsgagnasmiður. Húsgagnaverkstæði Hjalta Sigurðssonar. Og hvar var það? Það var nefnilega í þessu húsi. Það var í þessu húsi líka? Já, og Reynir frændiðinn vann lengi bara hinum yfir göttuna? Já, í Vestluneyja. Lítill heimur? Já, þetta er lítill heimur. Þetta var svona miðbæjarsamfélagið. Já, en sko það er ekki nóg með það að þú hefur átt heima þarna og alist þarna upp.
sko, nú vinnur þið líka í miðbænum. Já. Í Petró? Já. Já. Pabbiðinn stofnar það? Já. Hvenær? Eða foreldrar þínir, rétt að segja? 1965. 65? Já. Þannig ég er eins árs þegar það er stofnað. Þú ert eins árs þegar það er stofnað? Þannig að það rennur Petróblóð í æðum mér. En sko, byrjaði þú snemma þá að vinna þar? Já, maður var náttúrulega bara þarna með, pabbi sko segir mér að hann sat með mig í fanginu kannski þegar hann var að kópera sko, sem pínulítið barn, af því að þetta var aukavinna hjá þeim til að byrja með. Pabbi er lærður prentari og starfaði í Pop í mörg ár og mamma vann í bókbandinu. Nú, þau voru þar, hinn með göttuna líka. Mikið er þetta lítil torfa. Svo allt í einu þetta er honum í huga að það vanti framköllun á Akureyri. þá var Hans Petersen náttúrulega hérna í Reykjavík. Já. Og þau fyrst í raun og veru fyrirtæki bara þannig að það opið milli 5 og 6 á daginn. Já, eftir bara hérna venjulegu vinnu. Eftir vinnuna og þá var bara filmumóttaka og filmusala og eitthvað svona alveg það allra minnsta sem hægt að koma stað með. Seldi svona flaskkuppa, X-kuppana og allt það sko. Flaskkuppa, já. Og svo vatt þetta utan á sig og þetta var orðið þannig sko að þegar var svo mikil framkvöldun að hann vann á næturnar í Petró og vann á daginn í prentinu. Já. Og mér skilst það nú ekkert langt síðan að pabbi sagði mér það að það hafi verið yfirmaður hans í Pop sem hét Geir Björnsson sem hafi bent honum á að þetta gengi ekki. Nú bara þann að fara að hugsa sjálfan sig og fjölskylduna og fara að hægja á sér sko. Já. Og þetta eru ansi mörg ár síðan. Já, en pabbiðinn sko, hann náttúrulega hefur verið kottn ungur maður á þessum tíma og þá náttúrulega unnu menni eins og þeir mögulega gátu það ekki. Og hvað áttu mörg systkin? Ég á 2 systkini. Já, og eru þau svipuðum aldri á þú? Ég er yngst. Þú ert yngst? Ég á einn bróðir sem er lærður málari. Svo á ég systir sem býr á Ólafsfirði. Já. Gift Ólafsfirðingi. Og þú á Akureyri? Og ég á Akureyri. Hvernig var að vera barn í miðbænum? Mér fannst það æðislegt sko. En ég er ekkert viss að mömmu hefur fundist æðislegt og hún hefur vitað svona hvað maður var að leika sér stundum sko. Við byggum mjög nálægt sjónum. Sjórinn var nær heldur en hann er í dag sko. Það er búið að fylla upp í og fína drottningabrautin okkar komin og svona. Já, eða vita, hann og Pop nánast stóð bara svona í sjónum. Já, það var bara eiginlega þannig. Já. Og það náttúrulega á veturna kom ís á sjóinn og maður fór oft út á sem var alltaf stórhættulegt. Svona án eftirlits. Já. Þarna skautaði maður. Og svo var skip sem var búið að leggja sem heitir ábyggilega Snæfell sem var hérna við bryggju. Já, Snæfellið, já. Þar vorum við ofta að leika okkur sko og náttúrulega bara því hugsun það í dag stórhættulegt að vera hoppað þarna borð að hafa ekki dottið á milli skips og bryggju bara. Dastu aldrei í sjóinn? Nei. Já. En ég man eftir að einn úr götunum minni datt í sjóinn. Svona niður að brotnaði ísinn undan honum. Já. Þá var maður hræddur. En sko þetta var samt spennandi. Það var svo spennandi og gaman. Og maður var bara úti frá því maður vaknaði og maður datt á kottan einhvern tíðan seint á kvöldin. Já, en mundirðu leyfa þínum börnum að leika sér á þennan hátt? Ég, sko, í samtíð við sko svona nálæg við sjóinn. Mér sko þegar maður er komin á þennan aldur, ef ég hugsa að ég ætti barnabörn sem að var að fara að leika sér, ég myndi aldrei gera það eftirlitslaust sko. Nei. En ég er ekki að álasa mömmu eða eitthvað, einhvern veginn var þetta bara. Já. Það voru allir bara út að leika sér og... Já. Veittu þið ekki á bryggjunni? Jú. Já, komstu heim með það í soðið? Nei. Það voru dálítið marglittur sem að koma á önguli sko. Já. En sko miðbærinn, núna hefur miðbærinn breyst töluvert mikið. Ertu sátt við það? Hvernig hann er? Nei, ég get ekki sagt það. Viltu hafa hann eins og hann var? Já, sko, mér finnst vanta til dæmis torg hérna. Mér finnst þetta torg einhvern veginn svo sorglegt. Já. Dimmt
grænt og sorglegt. Það voða flott þegar það komið rosalega stórt jólatré á jólunum og sem lýsir upp torgið með stórum perum, en svona annars vantar bara eitthvað. Viltu hafa grænt? Já, ég vil hafa grænt. Já, en menn hafa nú verið að setja torf á þetta stundum? Já, það torf núna, en það vantar eitthvað með. Já, en það var nú talað það eftir þessu var breytt og fólk virtist vera tiltölulega óánægt með þetta, að það væri svona dálítið steinlagt og kalt, að breyta þessu tilbaka, að breyta þessu aftur í einhvern veginn í meira svona lifandi torg. Já, því ég horfa á þessar gömlu myndir frá því að var girðingin í kringum grasflötin og blómin, fallegu blómin, og maður fyrir alveg í nostalgíu kast, sko. Já. Og þetta var svona, það var náttúrulega bannað að fara þarna yfir girðinguna og vera ganga á grasinu. En fólk fór nú inn á grasi í góðu veðri? Já, og svona 17. júní og svona. Já. Nú ert þú, sko, hvað, ert ekki í kaupmannasamtökunum og hefur ekki verið í stjórn þar og miðbæjarsamtökum og... Herðu, nei, ég er ekki í stjórn. Ég læt Þórhall það. Hann fer í öll svoleiðis. Já, Þórhall maðurinn. Já. En jú, við erum í kaupmannasamtökunum og miðbæjarsamtökunum. Það eru sitt hvort samtökin. Og hvað talið á fundum? Bara hvað betur maður að fara. Já, og hvert leggið svo þær til? Og svona eiginlega líka bara að virkja samstöðu á milli kaupmanna. Og við erum að því núna til dæmis með dögmjölega dekudagana að fá fólk í lið. Við erum að vinna þetta saman, að gera bæinn og hafa eitthvað áhugavert að vera. Já. Hvernig gengur það þá að ná samstöðu? Ef ég bara tala núna árið í ár, rosalega vel. Já. Þetta er bara alveg magnað. En hefur alltaf verið þannig? Maður hefur heyrt að sko, það er svona alltaf einhverjum sem að drægi sig út og vil ekki vera með á þessu áttur? Já, það er alltaf í öllu held ég. Já. Þú hlýtur að hafa skoðun á nýbyggingunum við sjóinn. Já. Já, og hvað ætlar þið að segja um því? Þú getur ímyndað þér, ég er það mikil, ég er svo gömul í hettunni, ég vildi náttúrulega ekki fá neina breytingar þarna, sko, en mér finnst þetta eyðileggja sjarmana á gömlu byggingunum. Já. Og loka þetta einhvern veginn af því að mér finnst, sko, þegar maður gerir Drottningabrautina og þessi hús vekja mikla athygli, ég labba mikið með hundin minn í Imbæ til dæmis. Og sko, það koma heilu rúturnar á sunnudagsmorgni og það er kannski ekki búið að opna neitt. Safnið er ekki opið eins og út og allir mynda og dásta húsunum og þeir eru ekkert bara að mynda kirkjuna eða þessa frægu byggingum, þeir eru bara að mynda Innbæinn eins og hann leggur sig. Já. Og þetta er bara með fallegri svona gamla bæ sem að til segi ég. Já. Og ég vil bara halda í og halda við þessum gömlu húsum. Það er sko aukin áhugi á svoleiðis málum í dag. Já. En svo þau kannski að reyna að byggja þetta í einhvern veginn stíl, þannig að þetta sé svona eins og svolítið gamalt. Já, mér finnst það reyndar að hafa heppnast ágætlega hérna inn við Duggufjöru og þar. Já. Að leyfa náttúrulega ekki of háum byggingum, sko, til þess að skikja ekki á og þau eru svona, sko, þó séu nútímalega, þá eru þau svona ekkert, sko, ýkt. Já. Sko, aðeins Petró, af því að nú vita sko, mjög margir hvað Petró er. Og svo starfsemi sem átti sér stað meðan pabbiðinn var með sko framköllunin og það saman. Hvernig er þetta í dag? Nú er digital myndavélar. Framköllunin er bara eiginlega orðin nánast langminnsti parturinn af. Já. Eru menn enn að taka á filmu? Já, það er einn og einn að taka á filmu, sem betur fyrr. Já, og hvernig mannskapur það? Hverjir að taka filmu? Það er voða mikið bara fullorðið fólk sem að langar ekkert að tilenga sér digital. Já. Og svo er þetta rosalegt sport hjá menntskælingum og svona ungum krökkum, úlingum, að fara með einnótamyndavélar og fara á djammi með einnótamyndavél eða fara til Spánar með einnótamyndavél. Tím ekki að því þú ferð kannski ekkert með fína símaðina eða fínu myndavélina í sólolíuna og sandina á Spáni. Og kaupa þá einnótamyndavél og þá þarfst þú að framkalla. Já. Þannig að það er svolítið þetta ennþá. Já, og láta setja á
geisladisk svo að þetta komi á stafrænt form og setja það á Facebook. Já, þið gerir svoleiðis. Já. En með stækkanir og þess aftar, þið því líka? Já. Og eitthvað að vera í því? Það kannski bara meiri parturinn af því að stækka og setja í ramma, handa ömmu og afa. Nú, það það. Fólk gerir og það. Og rosalega vinsælt fyrir jólin, sko. Alveg margfaldast rammasala fyrir jól. Já. Maður að velta þessi fyrir sér að því, sko, þetta var svo gríðarleg breyting. Maður átti fína myndavél, sko, filmumyndavél. Og svo bara hverfur þetta og eru til filmur í spyrbar. Já. Hvaða tegund? Fuji. Kodak fór á hausinn, já. Já, Kodak fór á hausinn? Já. Já. Það búið að vera rosalega breyting í þessum bransa, sko. Já. Bitnaði þetta ekki mikið á ykkur, sko? Jú. Þegar við keyptum reksturinn af mamma og pappa 2001, þá var Hans Petter með 12 verslanir á höfuðborgarsvæðinu. Já. Það ein verslun núna sem að róa lífróðið skils mér, ef hún þá ekki farin á hausinn. Já. Í Reykjavík. Þannig að það eiginlega segir svo margt að hvað hefur breyst í þessum bransa. Hverju breyttu þið? Sko, nú tóku þið, þú að maðurinn, fyrst þú segir mig hver maðurinn? Hann heitir Þórhallur Jónsson. Já, og hvaðan kemur hann? Hann Hafnfirðingur og Hjalteyringur. Og Hjalteyringur? Já. Hann með síðara hár en þú? Já, búin að vera það ansi lengi. Já, hvernig líka að hafa bóndan með svona sítt hár? Veistu, ég myndi ekki kunna við hann með stutt hár, ég ætla bara að segja það alveg eins og þess. Og það svo fyndið gestur að því að í mörg ár var til dæmis ammans heitins að tugi og hvenær ætlaði nú að klippa þig og svona ýmsir. Það minnist aldrei neitt á þetta í dag. Þórhallur bara maðurinn með síða hárið. Já, hann á bara að vera þannig. Já. En þið unga fólkið, þú og hann, þið kaupið Petró af foreldrum þínum. Já. Hvenær var það? 2001. 2001. Hvenær var það svo digitalbyltingin? 2 árum seinna. Með fullt af dýrum, tækjum og allt hvaðina. Og hvernig redduð þið ykkur? Ég meina, hverju breyttu? Ég held að sé eitthvað seikt í okkur. Já. Af því að sko, við erum búin að fara í gegnum nokkra kreppur. Bæði stafrænu byltinguna og svo náttúrulega kom kreppa, alheimskreppa. Og þetta búið að vera blóðsvitt og tár og það ekkert alltaf búið að vera, það ekki alltaf jólin, skal ég segja. Nei. En einhvern veginn, við náttúrulega þurftum að fækka fólki og við eiginlega stöndum bara vaktina 2 og svo náttúrulega eigum við þessi frábæru börn sem bara ótrúlegt og bara þvílík sko forréttindi að börni manns nenni að vinna með foreldrum. Það bara, það ekkert sko sjálfgefið mál. Já, hvað það börnum? Við erum 3 börn, 2 stráka. Yngri strákurinn minn í hugbúnaðarverkfræði í HR, við að klára 3. árið. Já. Axel að vinna hjá okkur, svona innan gæsalappa, að því hann líka að framleiða mótorhaus fyrir N4. Já. Og eiginlega á íbúð og kærust í Reykjavík, þannig að hann svolítið mikið svona á ferð og flugi. Já. En svona með annan fótinn í Petromyndum. Og svo dóttir okkar, Rebekka, hún í HA í viðskiptafræði og svona að vinna með skólanum hjá okkur. Tekur eitthvað af þeim við þessu? Ég veit það ekki. Nei. Það nú þeirra að svara því. Já. Þið seljið mikið að myndavéla vörum, að mynda vörum. Já, og svo líka sko að því þú talar sko hvernig fórum við að breyta eftir þessar lægðir, að Þórhallur fór út í það að skrifa bók, kennslubók á íslensku fyrir kanónvélarnar. Kanónmyndavélar? Já. Og fylgdi því eftir með námskeiðum sem að bara, segi ég, björguðu reksturinn á sínu tíma, sko. Af því að bókin seldist rosalega vel og enn að seljast. Og námskeiðin hafa gengið mjög vel. Já. Hann hefur haldið á vegum Nýherja líka sem umboðsaðili Kanón á Íslandi og í samstarfi við þá, þannig að það hefur bara gefið mjög góða innspýtingu inn í reksturinn og allt það sem því fylgir. Þegar þú farin að mynda, þetta eins og með allt sport, þú ert alltaf að uppfæra í nýjustu útgáfuna, sko. Já.
Þannig að og fá þér betri linsu og fá þér svona filter og hinsegin filter og stærri þrífót. Hann tekur mikið, hann mikill ljósmyndari sjálfur. Já. Tekur þú myndir? Já. Hvernig myndavél áttu? Ég veit ekki hvort ég á að segja. Ég á Sony-vél. Já. Svona litla Sony-vél sem ég er rosalega ánægð með. Já. Ég var að velta fyrir mig líka sko þegar þú býrði í miðbænum, stelpa, stutt í skóla. Já. Í hvað skóla fórstu? Barnaskóla Íslands. Já. Eins og við kölluðum hann. Já, bara upp kirkjutröppunar. Bara upp kirkjutröppunar. Já. Þurfti ekki að vakna snemma eða neitt? Nei. Já. Bara heyrði bara sláttinn í kirkjuklukkunni og þegar maður átti að drífa sér af stað. Já. Og hvað svo? Í hvað skóla fórstu svo? Í Gaggan. Já. Svo fór ég í VFMA. Þá, ég er sko annar árgangurinn sem að útskrifast úr VFMA. Og á fyrsta árun sem vorum í, þá vorum við í sko kennslustofum í íþróttahöllinni. Já. Og upp í Icelandair hótelhúsnæðinu sem að nú er. Já, það sem að innskólinn var Já. Og svo í húsmæðraskólahúsinu. Já. Þannig að það var ekki komið neitt skólahúsnæði á þessum tíma. Já. Tókstu stúdentspróf? Já. Já. Úr VFMA. Og fleira? Fórstu svo áfram? Svo fór tók 2 ár í viðskiptafræði í HA. En? Af hverju hættirðu? Ég keypti Petro. Hefði ekki verið fínt að vera viðskiptafræðingur og kaupa Petro? Og vera með 3 börn. Mér fannst þetta óx mér eitthvað í augum. Þannig ég bara setti hatt á þetta þarna og... Hvað gerir þið fríi? Eigið þið fríi einhvern tímann? Ekki á sumrin. En við reynum að skjótast svona stuttatúra, langa helgi, frá 50 degi til mánudags eitthvað og reyna að ná tónleikum. Og það skemmir ekki ef það er Bruce. Bruce Springsteen? Farið þá til svona stuttar helgarferðir til útlanda til þess að fara að sjá Bruce Springsteen? Kallinn, já. Nei, er það? Já. Og hvert hafið þið farið? Ég er búin að sjá hann í New York og Chicago og svo sáum við hann núna í Manchester. Þórhallur var 50 í maí og ég bauð honum að Coldplay tónleika í Nice. Við fórum þangað. Þangað höfðum við ekki komið í 30 ár. Þannig að það var rosalega gaman að upplifa aftur Cannes og Nice og Monaco. Já, þarna sögum við mér og hann. Og fara þarna í Coldplay í Nice. Já. En svo sagði hann mér að hann átti afmæli á þriðjudegi og tónleikarnir voru á þriðjudegi. Hann sagði mér þá á morgunin að hann ætlaði aðeins að koma mér á óvart en ég mætti yrði að bregðast vel við sama hversu óvænt þetta væri. Já. Og ég var alveg sannfærð að maður var að fara að draga mig í draklíf þarna því að við vorum búin að vera að horfa á þetta þarna. Draklíf? Já. Þá þetta er hraðbátur sem dregur mann upp í svona draklíf og maður svífur þarna um. Já, svona eins og fallíf. Já, og það er ekki alveg fyrir mig. Já, ætlaði að fara að senda því þar. Já, ég hélt það sko þegar hann tók svona til orða. En þá var hann bara búinn að undirbúa það, búinn að kaupa miða og brús í Manchester fyrir löngu og sagði mér bara ekkert frá því. Hann sagði mér bara afmælisdaginn, þannig að við tókum flugum morgunin eldsnemma. Nei. Og náðum 2 tónleikum í þessari 6 daga ferð. Já, þannig þið stílið upp á það að fara á tónleika. Já, það er algjörlega mögnuð upplifun. Hefurðu gaman á tónlist? Já. Og svona tónlist eða hvernig tónlist? Sko, við erum búin að sjá U2 líka 3 svar, þannig að ég er gaman að þeim. Bruce er alltaf flottur, það er alveg sama hvað. Svona rockari. Já, og rosa gaman. En ég hef bara aldrei upplifað annað eins kraft og partístuð eins og hjá Coldplay núna í maí. Já. Þetta er, af því að það mér er rosalega gaman að dansa og það er útrásinn hérna á þessum tónleikum með alveglega mögnu og ég bara mæli með að fólk ef það langar í partí að fara á þetta. Já. Hvaða staður er svona í uppáhaldi hjá þér? Bali. Bali? Já. Niður í Indónesíu? Já. Hefurðu farið þangað? Já. Já. Það er bara drauma paradís. Já. Mundirðu vilja búa þar? Já, það er bara, kemur sterklega til greina. Nei? Jú. Og af hverju? Eiginlega, við fórum þarna þegar ég var 50, fyrir 2 árum síðan. Já. Í góðra vinahóp. Fórum þarna og vorum í 10 daga. Og ég gjörsamlega heillaðist. Þórhallur er búin að tala þetta í 33 ár. Að við þurfum að dreifa okkur til Bali. Og af hverju?
að því að hann bjó þarna á sín tíma, foreldrar hans bjuggu þarna, pappa hans var að vinna fyrir Sameinuðu þjóðirnar. Já, þannig, já. Þannig hann þarna milli 10 og 12 ára, já, 12-13 ára og hafði svo góða minningar og tengdist svo sterkt þessum böndum við innfædda. Já. Þannig að við meira segja höfðum samband við son einn skipverjan sem var með tengdapappa borð. Já. Og hann var með okkur og lósaði okkur megina þarna þegar við stoppuðum hana fyrir 2 árum síðan. Já. Og náttúrulega trýta okkur eins og við værum bara kóngafólk, sko. Frá Íslandi. Já. Það var alveg magna og þetta bara viðmótið sem þetta fólk hefur, þessir innfæddu, þetta alveg dásamlegt og við getum lært svo margt af þessu fólki. Já. Inga Westman, það var gaman að fá að spjalla við þig um Akureyri, Petro og Bali. Ég með myndavél. Ok. Er þetta boðlegt? Þetta rétt merki. Nú þetta rétt merki? Já, þetta rétt merki. Ég ætla að fá að smella að þér hérna, einni. Takk. Takk fyrir mig.